He tau tino taumaha te tau 2020. Engari, i eke tātou ki runga i te taumata mō te tau. Tātou, ngā tauira, tātou hoki, ko Te Wānanga o Raukawa. 2020 graduates, this is your production. The fact that we have been able to release it in the 40th year of our operation is indeed a testimony to all of those who have been involved with Te Wānanga o Raukawa and a fantastic achievement. Ko eke koutou ki runga i tēnei o ngā taumata. As you advance on your journey forward with the knowledge that you are able to gain from Te Wānanga o Raukawa, we wish you the very best. Mā te Atua koutou e manaaki, e tiaki, kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te kārohirohi kei mua i ō koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Ara mai rā e nā mounga whakahī, e nā awa tipua, e nā reo, e nā mana o nā iwi o te motu e. Ara mai rā, haere mai rā, ara mai rā ki te kotahitanga o nā iwi e toru e. Mai Waitapu ki Rangataua, mai Miria te Kakara ki Whitireia, whakawhiti atu i te moana o Raukawa ki Wairau ki Whakatū. Haramai rā ki raro i te marumaru o te pae manga o Tararua e. Haramai rā ki waenga i ngā wā o rā. Nau mai, nau mai, haere mai e. Haramai rā ki te rā whakapūmau i ngā tauira o te wānanga o Raukawa. Ka heke ka ngaru e. Haere mai rā ki tēnei huinga whakahirahira. Piki mai rā, kake mai rā, ka tāwha whakapūwerawera i ngā tini tau ki muri nei. Tātou i whai atu i ngā tapuwae o rātou mā tēnā koutou, haere mai rā koutou. Ranginui, Rangiroa, Rangitaua. Tiki nui, tiki roa, tiki poia, tiki werohia, tiki taupea, haki rere o Paratutu. Pūae rongo, pūae tāne, pūae tū, pūae tāro, pūae rū. Pūai o Kōhu, Pūai Tahu, Pūai Ari, Pūai Motu Whariki Tiki Hawaiki Tāne Ruanuku Ko Hau Tiki E Te Kawa. Tēnā te kawa ki runga, te kawa ki raro, te kawa tōpia, te kawa taea, te kawa tūngia, te kawa pae, te kawa mānia, te kawa tuputupu nunui, te kawa tuputupu ohora, te kawa rau ohiohi, te kawa rau matomato, te kawa rau āta, te kawa ko tēnā, te kawa ka eke. I eke ki te ruarae ki runga e i ta kawa, koirā te au rara he arakau. He ara kau tupua, he ara kau tāwhito. Pēia hoki te tupua teniteni, te tupua manamana, te manamana ariki, te manamana rongo, te manamana rangi. Tāna ka hikitia ki tēnei toronga, ko te kawa ora uhi, wera, haramai te tōki haumi e, hui e, tāiki e. Ka mātanga, ka pīpiri, ka mana, ka whai ake ana tara, kia tū, kia Ranginui e tū iho nei, kia tau, kia Papatūnuku e takoto ake nei. Kia piki te maunga e tū mai rā, kia kau i te moana e tere mai nā, eke panuku, eke Tangaroa, eke Penu, tūru, turiwhiti whakamaua kia tina, tina, hui e, tāiki e. Tuia te rangi e tū iho nei, tuia te papa e takoto ake nei. Tuia rātou kua wehe atu ki te pō uriuri, ki te pō tangotango. He kura i tangihia, he maimai aroha ki a koutou. Kei te iwi wairua e kui mā, e koro mā, Tēnei rā te tono atu kia hoki ā-wairua mai rā koutou, ki te manaaki i ngā whakaaro i whakaarongia iho ai kia tatū mai ngā ākonga o tēnei tau ki mua i ngā iwi, nā rātou i hua te whakaaro kia whakaara ake i tō koutou kura, kia tū tonu mai rā ki tōna taumata. Nā reira, āwhinatia mai mātou i roto i ngā mahi. Mō tō tātou whakawhetai atu ki tō tātou Matua nui te Rangi, mōna i titiro atawhai mai i ngā tau 39 i mahue iho ki muri, me te tūmanako anō ia kia titiro atawhai mai i ngā rangi e heke mai nei kia hua ko te pai me te rangimārie, kia āio tā tātou noho i a tātou e takitahi mai nei ki tō tātou wānanga. E ngā iwi, e ngā reo. E rau rangatira mā ngā tini kārangarangatanga o te motu, nau mai, hara mai, piki mai rā, kake mai rā ki te rā whakanui i ngā ākonga. Rātou i eke ki tēnei o ngā taumata, ki reira titiro atu ki ngā pae ki tua. Whakatau mai rā ki Te Wānanga o Raukawa, ki konei tātou tautoko ai, manaaki ai i a rātou. Te hunga ngākaunui ki te whai i te mātauranga hei oranga mō rātou, otirā mō tātou ā ngā rangi e takoto ake nei. We're all part of the uh, change and the development that was initiated in the 1970s. Whakatipuranga Ruamano, people are our wealth, but is our principal home. The language is a taonga, self-determination. It was named Te Wānanga o Raukawa, the, the wānanga, the, the learning of Raukawa. It wasn't called the Whare Wānanga o Raukawa. it wasn't a space or a place, it was an activity. And so that occurred at different places on our marae, some of our educational institutions, wherever it was appropriate to have that wānanga. It was important to, for Te Wānanga Raukawa to be a place where people would learn who they are and where they are from. That's why everybody has to do te reo studies. Everybody has to study their hapu and iwi and marae. We were diligent about ensuring that we are constantly expressing our rangatiratanga, what it is to be Māori. And to be Māori is a good thing. And to be able to uh, say a few words in Māori and understand what people are saying, it's enriching, it's enriching and um, it's something powerful. So we've inherited these things. There is a responsibility to ensure that they are looked after and maintained and shared with others. 2020 was an extraordinary year. We acknowledge our 2020 graduates for your expression of rangatiratanga. We recognise your strength, determination, patience and drive to complete your studies. You navigated through a pandemic, supported your whānau and switched to a fully online learning environment at the drop of a hat. You are the leaders of today. Much like our tupuna who traversed the great oceans, your mokopuna will look back in years to come and see how you stayed the course and continue to open the way for the expansion of Māori knowledge. He moana pukepuke e ekengia e te waka. Your efforts have not gone unnoticed. Koia nei te whare e tiaki nei i ngā tohu e toro ai te tangata ki te ao i noho ai ngā mātua tūpuna. Ko te tū marae tērā, ā, ko ngā mahi hoki o te whare pora me te whakairo rākau. Tētehi anō wāhanga o tēnei whare, he tōtō mai i te mātauranga Māori hei ārahi i te tangata i roto i ngā mahi whakahaere umanga, whakahaere pakihi, ā, me te tiaki hoki i ngā kōrero o te iwi. Tēnei te tono atu ki te kaihautū nō Te Whare Kōkiri, a Hone Underwood, māna ētehi kupu e whakahua. Kei ngā tauira, kei ngā ākonga, kei ngā pia e wawata nei, e tūmanako nei ki ngā kaimānga a ngā tūpuna. Ko te tūmanako kei te manaakitia koutou i roto i ngā mahi o te tau. Hoi, kua whai pakiaka anō te koronga kia mau ki ngā kete o te wānanga, kia pikitia te ara tāpokapoka a Tāwhaki. Hoi anō, nā te tika anō te ngākau a ka eke ki ngā, ki ngā taumata. E kore e taea te whakahīhī e te ngoikore, e te māngere. Engari, mā tō pūmau ki te huarahi, te whakarongo ki ngā tohutohu a ngā mātua, tēnei ara e taea ai tēnei taumata e piki ai. E kī ana te whakataukī, ko te tangata i āta whakangaua ki. ki te kōhatu karā o te whare wānanga o ngā tūpuna, he kete kī, he purapura i ruiruia mai i roto o Rangiātea. Nā reira, i runga i tēnā whakaaro, e mihi ake ana au ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia tahuri tātou ki te wāhanga e whakahuahua ai i ngā ingoa o te hunga i eke ki te pae o angitū i tēnei tau. Heke Puna Maumahara, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Maia Jean Whiterod. Heke Toi Whakarākai, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Whakairo. Inez Te Reiti White, Thomas Paul Winitana, Graham Wānoa, Jodie Bernice Selwood, Christopher James Wilson, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Whatu Raranga. Minaripeka Bourke, Debbie Ann Broughton, Jeffrey Wayne Gillies, Francine Yvette Georgina Avery Wineti, Aroha Huiana Jones, Leanne Maya Judith Campbell, Poutuarongo Toi Whakarākai, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Whakairo. Spencer Waimura Carr, Te Rangiwāwāhia Wiremu Rukutai Winiata, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Whatu, Raranga. Faith Oriwia Henare Stewart. Poutuarongo Tokomana, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Doris Denise Povey. Poutāhū Whakahaere, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Hinerau Grace Elizabeth Kingi Ranson. Heke Mātauranga Māori, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Miriama Kate Buchanan, Sarah Kay Eileen Coulter, Tashina Te Raumahora Hema, Elizabeth Te Awhioterangi Tukaki Lucas, Hayes Te Maire Ngahiwi, Tania May Rangiwhetu, Claire Doreen Rewi, Jocelyn Lavinia Wairangi Simon, Morag Taimalie Tane, Dominic John Viles, George Allen Apinari De Theory, Joseph Morehu King, Te Mania Kahu Mako McKinnon, Rochelle Erana Audrey Rutledge, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangiāniwaniwa, Te Rāwhā Sydney Fletcher, Ao Tū Te Hanga Hita, Jedediah Ihipa Hita, Poutuarongo Mātauranga Māori, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Teresa Ann Tirakahurangi Pēti, Hitira a Mahana Christine Tahau Hodges, Carl James Tohi Tamihana, Michaishai Oceania Hoana Collins Davis. Te Wharekura o Te Rauaroha, Malachi Tyreek Tuhakaraina, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, Rāmai Emere Te Paea Rapihana Ngakuru, Hinemoana Te Aroha Ngaruroa Tautari, Wairere Oranga Whangapirita Sarich, Tāhuhu Mātauranga Māori, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Nicola Whetū Edmonds, Edwin Stephen Taniora. He mihi anō ki a koutou ngā tauira o Te Whare Kōkiri. Our first form of written language was whakairo. In 2020, we opened our carving shed doors to our first cohort of wahine. I welcome Chris Gerritsen, Pukenga Matua of our carving tohu, followed by Inez White to share their experience as we celebrate our first cohort of female carvers to Te Wānanga o Raukawa. The idea of women carving has always been a bit tender, is the word I would use in Māoridom, you know, because not all um, iwi are going to agree with that. You know, they have their kawa and their tikanga. But what I do believe, because of the modern world, you know, with graphics, jewellery, tāmoko, our wahine have a place there. But it took a few meetings with Puratanga Māori to actually push that across. Or a few kui ended up being on Puratanga Māori. When I presented it for the third time, it was wonderful because they stood up and said, one of them said, it's about time women were allowed to carve. And I thought, thank you so much. Look, they're a part of the team. They fitted in really well, actually extremely well. And they were lovely to teach. I really enjoy teaching them. We've enjoyed their balance here in the whare with the male counterpart, you know, our wahine. It's just become a really lovely balance. And they have a bit of a gentler touch as well with the whakairo, whereas the old male's pretty hit it as hard as you can first and then see what happens. But our wahine are a bit more cautious and the balance is beautiful. I would just like to say to those that have um, graduated for 2020, well done. Awesome that we've got our first wahine over the line too. That was something that we're very proud of as carvers. And the other thing is that, um, look, um, we've got plenty of spaces for many more to come. Yeah. Kia ora, thank you. Ka pai. I love their whare. I love the whare whakairo at the wānanga. At a, at a tough time last year uh, in life in general, it was the most welcoming place that I could have found myself in. I felt that the tāne, the uh, kaiwhakairo there knew what it meant to be coming along as a wahine into the whare and they just embraced me, you know, treated me equally. I still was given the same growlings as everybody else. but I was given awhi and manaaki um, right from day one. For me, the guiding matapono is the ukaipōtanga. I know that from where I'm from, for me to carve a, a marae is not what will happen. But as a mother of three sons, it's them who might be able to carve one for our mokopuna. One day I will be an artist and put my own wahine perspective into them. I went into this though wanting to just uh, receive as a tauira and make sure that I did things exactly as the as um, Matua Chris and Matua Brian taught me from whatever perspective they were teaching, which is he tāne. I just did what I was told uh, the first time. And where I could, I would put in my perspective in it, my wahine, where I could sneak something in. Once I did this piece, it opened my eyes to what I see when I see whakairo at the marae or any other whakairo. All of a sudden, you can see the stories that are in there. Te Whare Oranga appeals to those who want to make a difference for our people, starting with ourselves and our whānau. I will now introduce Elma Winiata, Kaihautu for Te Whare Oranga. Tēnei te tono atu ki te Kaihautu nō Te Whare Oranga, a Elma Winiata. Māna ētahi kupu e whakapuaki. Ngā mihi maioha ki ngā akonga o Te Whare Oranga. He tū whakaiti tēnei i mua i a koutou. Me te mihi ki o koutou tū kaha, ki o koutou tū maia, ki o koutou tū manawanui. Ki a koutou i whakawhiwhia te tohu heke. Ka mau te wehi. Ko te akiaki ki a koutou. Haere tonu. Me hoki mai anō hei te tau e tū mai nei. Whaiā te huarahi kua takahia mai e rātou o te pou tuarongo, koiā te wero mā koutou o Te Heke. Ka huri ahau ki a koutou, kua eke ki te taumata o te pou tuarongo. Kua ūpoko pakaru mō ngā tau e toru, ngā tau e whā rānei, kei te karanga mai te ao ki ngā tangata e ngākau pono ana, ki ngā kaupapa tuku ihoa. Ko ngā kaupapa tuku ihoa te taurā here o te whare oranga, e tuitui ana tātou ki a tātou ki anamata. Nō reira, ko aku kupu whakakapi e pēnei ana. Kāore he mutunga o te ako, ā, e tūwhera tonu ana ngā tātou o Te Wānanga o Raukawa ki a koutou katoa. Noho ora mai, noho haumaru mai hoki koutou katoa i ngā manaakitanga a te Runga Rawa. Heke Rongoā, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Jane Fern Iles, Rāmari Hinepūkohurangi Lewis, Cassandra Sarah Pearce, Mahinarangi Kathleen Frances Robinson, Kathleen Agnes Mariah Gordon, Anika Charlene Hepi, Āwhina Gail Queenie King, Charlene Frances Mawate Davis, Kahe Te Rau-o-te-rangi Naakla. Te Wānanga o Raukawa, Manukau. Erin David Ellison Maxwell, Roberta Tāmati Patuwai, Heta Keanu J Manawa Tohu o te Rangi Higgins, Nikayla Angeline Te Waiarata Williams. Heke Kaitiakitanga Pūtaiao, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Waiana Frances Renata, Kararaina Judith Rewi, Tyesha Erica Sangster, Selina Teresa Metuamate, Cushla Hinerangi Close, Marie Christina Gregory Hunt, Kerenapu Lei Sam, Marissa Evelyn Nepia, Poutuārongo Kaitiakitanga Pūtaiao, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Brian Campbell Thomas. Heke Kawa Oranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Thomas Robert David Bryers, Tony Rex Limmer, Hoani Rāwiri Martin Davis, Te Reinga Mai o te Rāwhiti Cecilia Keelan Rāwiri, Poutuarongo Kawa Oranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Tahi Te Whetumārama o Ngā Kura Manahi, Kia Te Rina Pereni, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, Neina Sade Bullock, Te Aroha Poipoi Martin. Heke Toiora Whānau, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Helaine Kylie Adams, Jennifer Ruby Henry, Maimai Martini, Anna Kohitu Puhi, Kiri Moari Toheriri, Amy Rose Sandry, Rhea Lee Austin Stewart, Te Wānanga o Raukawa, Manukau, Wisteria Repora Black, Lucy Ngariki Green, Stefan Lucas Harrison, Leanne Erica Mary Hepi, Margaret Marie Heta, Premnath Katrayarachi, Ebony Jane Nathan, Chanel Wikitoria Tito, Maria Kresnia Waretini, Fritz Toita Whaapoi Felisi, Poutuarongo Toiora Whānau, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Jasmine Ariana Epiha Edwards, Carlo Karora Gage, Gregory Richard Hawkins, Mahanga Vincent Williams. Te Wānanga o Raukawa, Manukau. Louise Gail Ngaire Edwards, Robin Adelaide Ngaika. Ngā mihi anō ki ngā tauira o Te Whare Oranga. Our next graduate works with whānau and mokopuna, inspiring and uplifting the lives of many within the social services sector. It is a pleasure to introduce Aria Epiha Edwards. I tēnei wā tonu kei Oranga Tamariki au e mahi ana. Ko tērā tētahi o aku hiahia i te mea kua kitea mātou e ngā, you know, e ngā pouritanga o ngā whānau Māori. I actually think that it makes sense to study at Te Wānanga o Raukawa when you are working with predominantly Māori whānau. Studying here at Te Wānanga o Raukawa um, changes you as a practitioner and it also changes the lenses that you have. I, I just think our values are, are a game changer. Yeah. I don't think you can come here and just for the mātauranga. I think you need to be ready for like a complete transformation and only those that are ready um, are the ones that survive. you know, four years of studying kaupapa tuku iho, you know, it should be in your blood by now. So it's constantly something I think about and talk about, and it's definitely the lens that I see through. And what I have learned is that times are changing now. Research and science and everything is telling the mainstream world and the Western world that we need to start seeing things from a different lens. We're all starting to learn that um, Māori need Māori and Māori need kaupapa Māori. We need our identity and we need our sense of belonging. Yeah, we need you in, in, this, in this world of social work. Our whānau Māori need you. Our whānau Māori predominantly are in those places of kahupō, of pouritanga, and you are the ideal candidate, you are the ideal practitioner for our whānau. It's actually our responsibility, so there's the challenge. Kia ora. I'd like to pass on something Hirini Moko said to us when we graduated in our time on graduation day. He said, if you've got things you want to achieve in life, do them quickly. Do them now. Don't actually wait till you're in your next decade of life. Do them now. And I think that's the best piece of advice we got. And I would add Wiremu Parker's graduation day comment to us, Reia ngā moana. May your canoe leap over the oncoming sea. We have this beautiful taonga, courtesy of our elders, the dream of Whatarangi, Te Wānanga o Raukawa. Its doors are open to all, and all mokopuna can attend. And they can enter te ao Māori, ka rongo i te mahana, me te ataahua o rātou tūpuna, ka urutamo hoki ki te wairua Māori. Knowledge is such a profound human blessing. It's not specific to any culture. It, you know, it's the sign of the fully health, healthy human being and whānau and society. And this is all societies. Māori had it in rich measure. You know, the Māori individual um, traditionally commanded a vast amount of knowledge and was always willing, willing to inquire and learn. And in the modern world, we should be learning on all fronts at all times and throughout our lives. Huirangi's favourite saying, kāre he mutunga o tēnei mea te ako. Ka haere tonu, ka haere tonu, ka haere tonu. And we should all be continuing to learn and open to those new learning experiences. I, I acknowledge all of the teachers and workers and the administrators and leaders at Te Wānanga o Raukawa and thank them all for what they've done to produce today's graduates. Ngā nui te mihi ki a koutou katoa. Uru mai ki te tohi whakaala. Your ritual when you be awakened for your future. Ka riro mā te whare kōrero ngā tohu o te reo Māori e manaaki. Ahakoa noho ai te tauira ki tēwhea koko o te whare, ka kītea, ka rāngona ko te reo Māori tētahi wāhanga o te tohu, e kotahi ai te tohu. Tēnei te tono atu ki te kaihautū nō te whare kōrero a Heitia Raureti, māna ētahi kupu e whakahau. Kia ora. Tēnei rā te mihi ake ki ngā ākonga katoa kua puta te ihu, kua eke panuku i roto i ngā mahi o tēnei tau. Tēnā rā koutou katoa. Kei ngā ākonga o te whare kōrero, ngā kaitiritiri i te māra o te reo. Kua whakapau kaha ki te whakarauoratanga o tō tātau nei kura pounamu nō tua whakarere. Kia rite anō ai te reo ki tua atu i te awe māpara, ki tō tēnā i a nunui mā i a rorō mā. Kia kore ai hoki e ngaro te kākano i ruia mai i Rangiātea me ōna āhuatanga motuhake katoa. Me mihi koutou ka tika. Ahakoa ngā taumahatanga o te wā, kua riaka tonu. Kua whakapau werawera kia hua mai ai ōna painga mō te whānau, mō te hapū, mō te iwi. Kai ngā manawa tītī, kai ngā ringa whero. O ngā tohu reo, o ngā akoranga reo hoki. Huia te reo mai, paetahi mai. Heke reo mai, poutuarongo reo mai, poutāhu mai, tāhuhu mai, e kore e mutu ngā mihi. Tēnei rā te whakamānawa atu, tēnā rā koutou katoa. Heke Reo Māori, Te Honohono ki Kapiti, Te Tira Mātāpuputu, Joseph Keepa Gardiner, Sonia Snowden, Hinekahu Pepe Faye Gotti, Margaret O Smith, Hāriata Anna Petley, Myra Teresa Reid, Lynette Lossie McClem, Diane Christina Taylor, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Bernadette Roka Arapere, Connor Robert Munro Bird, Tyrone Rāwiri Biddle, Terrell Charmaine Te Manuau Campbell, Kura Mate Tama Tuirirangi, Timothy John Stanley Donnell, Luke Tumihau Enoka, Kieran Edward Michael Grace, Laura Lee Hastings, Dennis Tāpei Nakoda, Michael John Portners, Aroha Huia Christine Spinks, Ephraim Adam Stevens, Hiria Tua, Ella Jane Elizabeth Young, Wendy Marina Hing Mather, Eloui James Woodhouse. Tony Marie Kiriona, Tony Margaret Donna Love, Amy Elizabeth McCaskill, Patricia Joanna Matheson, Francesca Hera Maslin, William Frederick Moore, Alana Pauline Betty Moriarty, Quinton Lance Solomon, Ian Chef Takarangi, Cara Lee Takitimu, Evelyn Tony Tawhara, Sean Kelly Taylor, Carla Louise Te Hau, Angelina Marie Vandrill, Emma Elise Wiley, Aaron Jacob Whitikia, Sharon Ray Wipiti, Paul Stephen Lawrence, Catherine Francis Benge, Mark Richard Mohi Brown, Michael William Hori Curtis, Louisa Ruth Donnell, Hekereo Māori, Taumata o Te Rā Marae, Brigham William Anderson, Daphne Rena Campbell, Hayley Nancy Ararau Keepa, Clifford Moroni Brown, Helen Louise Kinsey Whiteman, Amy Hope Tate, Nicholas Philip Tate, Paul Craig Hillman, Christine Taruke Karatea, Jessica Mei Mei Piki Te Māramatanga Kereama, Stuart Hiriwini Moke, Foley Feienza Jennifer Sydney, Poutuārongo Reo Māori, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, James David Birch, Tuiana Jean Davidson, Samantha Ann Dawson, Merenia Hudson, Kim Tamaka. Poutāhū Te Reo Māori, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki, Stacey Ellen Lambert, Colleen Mary Mōrehu. E ngā tauira o te whare kōrero, tēnā koutou. He hokinga whakaaro ki muri, he maimai aroha. Ngai pikoko o te reo Māori i nohoia ki te whare porotu o Waituā. Nā wai ko Milton ka riro nei i te tau tuatahi, ka huri kanohi atu a Papa Sean i te tau tuarua. Ka mutu ko ō koutou hoa haere a Tere. Ko te āhua o Aituā he kaiponu, he makitaunu. Koia rā ko te tira kahurangi kua tūponatia i te pō. Ahakoa tēnā i te tau kua hori, ka horapa te mate kowhiori nā, ka riro mā te ipurangi anō koutou e ako, e whakaū. E ngai manawa tītī mā i ngā rā o te uaua, tēnā koutou, tēnā tātou. Kia tahuri ake tātou ki te waiata e whai ake nei. He raumaharatanga tēnei ki a Milton rātou ko Sean ko Tere. Ko ngā, ko ngā o te wānanga o Raukawa e mihi nei ki a koutou. Āwhinatia mātou, ka ora te hā Māori i tēnei ao hurihuri. Kia kaha! Pupuritia ngā taonga nei a ngā tūpuna. Kia tū mai a he iwi Māori tātou i te tau 2000. E kore nei e ngaro te kakano i ruia mai rā i Aotea. Ko tātou. Whakaparuarua. Kia kaha. Pupuritia ngā taonga nei a ngā tūpuna. Kia tū mai a he iwi Māori. Tātou i te tau 2000. Tātou i te tau 2000. 2000. Well, one of the things that I've enjoyed most being involved with the Tohu is seeing, if you like, a light of realisation in many of our people's faces and in many of the eyes of the tauira when they realise I'm actually part of an amazing continuum of knowledge. I actually deserve to have this knowledge. And I would hope that the tauira who are now graduating will take that same awareness, that same realisation into their lives, into their jobs, into being part of their whānau, their hapu and their iwi. Because most of all, I think what the tohu, I hope, will have given them is the confidence to be proud and assertive mokopuna, and that having acquired the tohu is another step in their journey to live the visions, I think, that our tipuna have left for us. So for me, the wānanga is one part of that wider struggle to reclaim tino rangatiratanga, to properly exercise mana motuhake, if you like, and to see that the relationship envisaged in the treaty is not a partnership where the Crown constantly assumes that it is the senior partner. My main message today is to those who are graduating, he tino mihi kia koutou. Congratulations for what you have achieved. Congratulations for deciding to further your continuum of mātauranga at the wānanga, and I certainly wish you well for the future, as I also wish the wānanga well, of course. Koia nei te whare e ahuru ai te noho ko ngā tūmanako me ngā wawata o te hunga kaiako. Ko te whāinga nui kia Māori te tū, kia rangatira te tū, me te mea nei, me Māori ake ā rātou mahi i roto i ngā kura huhua o te motu. Waiho mā ō mahi e kite. In 2020, our Ahunga Tikanga, Māori Laws and Philosophy programme was also with Te Whare Whakaakoranga. Ko te kai a te rangatira, he kōrero. Tēnei te tono atu ki te kaihautū o Te Whare Whakaakoranga, a Rob Kuiti, māna ētehi kupu e whakamārama. Tēnā koutou e ngā akonga ahunga tikanga. Tēnā koutou i tā koutou rukuruku whakaaro i ngā kōrero tuku iho a ō tātou tūpuna me te whakatupu hoki ki te mātauranga. Kua tutuki pai ēnei wāhanga o te haere kia whakapapa pounamu te huarahi ki mua i a koutou. Kei te mihi. Tēnā koutou e ngā akonga ngā tohu kaiwhakaako o te whare whakaakoranga. Ko te reo mihi tēnei ki a koutou e kaingākau nui ana ki tēnei mea te ako i ā tātou tamariki mokopuna hei rangatira mō āpōpō, e mihi ana. Nō reira, ki a koutou katoa. i te whai i ngā tohu o te whare whakaakoranga, tēnā koutou. Heke Ahunga Tikanga. Te Wānanga o Raukawa Ōtaki. Ngā waiata huapiri tapara. Heke Whakaakoranga Kōhungahunga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Poojarani Kataria, Lyric Parahi Watson, Pou Tuarongo Whakaakoranga Kōhungahunga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Jodie Tītā Kohu, Rangimārie o Te Haahi Rātana McColl, Toni Marie Rewiri, Roimata Desiree Sam, Gresha Waina Wall, Chloe Chriseve Anika Thompson. Heke Te Rangakura Kaiwhakaako, Te Wānanga o Raukawa Ōtaki. Maia Tūkākahumai Grace Paul. Jessina Pēwhia Bennett. Darren Vivian Heke Eden. Ashley Page Te Iriroa Hemopo. Anahera Teina Ann Clarkson. Mereana Rose Lee Jean Kawana. Teresa Ann Tirakahurangi Peeti. Te Wānanga o Raukawa, Manukau. Eden Te Rangimārie Beale. Ngā Waiwera Grace Te Rā Campbell. Frances Michelle Herbert. Teina Rose Mōrunga, Bronwyn Jacqueline Ataahua Wikaira, Ko Tūwharetoa Te Iwi Charitable Trust. Hinearo Wall, Kenneth Wall, Takiora Pamela Wall, Te Rina Wall, Hayley Maria Pātena, Michael Tawake Bennett, Elisha Rosanna Aroha Wikotu. Tania Angelique Adamson, Samuel Albert Brown, Jamie Maylee Joseph, Jurgen Bernadette Kururangi, Chanel Corvette Nepe, Ellen Farron Katiana Ormond, Crystal Gale Kuramihirangi Rore, Chrysynthia Tangaere, Taniera Taratu, Marnie Louisa Turahiri Tuhaka, John Adam Williams, Poutuarongo Te Rangakura Kaiwhakaako, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Jordan Dina Te Aroha Bennett, Jason Ihaia Timu, Maria Maxine Mako, Rāmari Amiria Rangimārie Clay, Keitha Eva Teresa Pokiha. Derek Tahupōtiki Downs, Savannah Diana Kiakia Downs, Te Wānanga o Raukawa Te Tairāwhiti. Roberta Kalida Manuel Lima. Heke Whakaakoranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Jacqueline Te Uruhina Pouaka, Kaan Lloyd Reihana, Leon Ellison, Kiana Marino Morris, Amokura Te Rū Rangiheuea, Ngareta Page Takiari, Poutuārongo Whakaakoranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Lillian Atawhai Williamson. Poutāhū Whakaakoranga Akorau, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Shade Tāwhai McGregor Pākau. Winirangi Ina Nicholas. Kāhui Pani Sandra Gay Rangiāwhā. Charmaine Rangimakaura Rewi. Kirk Grenfell Sawrey. Ivan Christopher James Ngarotata. Glenn William Cook. Ashley Suzanne Maka. Poutāhū Whakaakoranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Elaine Jennifer Dyason, Te Amokura Wairata Puhunga Gaffey, Pare Ngāmihi Renee Gardner, Lynette Waimaria Paenga, Donna Michelle Te Marino Russell, Nikki Moanarua Kirikiri Walker Chapman, Iwa Arihia Kaa, Robert James Martin, Tangaroa Morris Butler, Aroha Michelle Clay Wall McMahon. Tāhuhu Whakaakoranga, Te Wānanga o Raukawa, Ōtaki. Brian Douglas Paewai. E Brian, e te pokowhiwhi kaha o Te Aho Matua ki Tamaki-nui-ā-Rua, ka tika kia whakanuia koe kua eke nei ki tēnei taumata, tēnā koe. Ko tōku. ao mōku ake. Anei pē te tino hua. Ahakoa e haere au ki te whare wānanga, ko ngā tino hua ki au nei ko te tōku ake um, ara, um, me ōku āhuatanga e pā tōtika mai ki au, ngā mea whaiaro. Um, I te tuatahi i haere atu au te aro ki um, te, te ao mātauranga me te whakaako tamariki. I te mutunga kei te kaha aro au ki ahau anō me tōku ake whānau. Ahakoa kei te mī mai a Te Wānanga o Raukawa anei ngā āhuatanga, kore rawa Te Wānanga o Raukawa e tohutohu nei ki a koe. Nā te mea, ko tō hīkoitanga māu tērā. Ko tā rātou e hoatu ngā taputapu, ngā mātauranga, ngā pūkenga kia kite atu koe kei hea pea tērā huarahi mōu anō. Nō reira, ko tāku e mihi kau ana ki Te Wānanga o Raukawa, a Miriana mā, he mīharo rātou. Ā, mō te hunga e whakaaro ana ki te haramai ki Te Wānanga o Raukawa, ko tāku kōrero ki a koe, hei aha te wānanga, hei aha te whakaaro, haramai. Ahakoa tō kaupapa, ahakoa tō hihia, ka tae atu koe ki Te Wānanga o Raukawa, me pono, kei te whai hua tō mahi. A koia tāku. There are a lot of young people and young parents coming through now who haven't felt the pain of losing their language. They haven't felt the pain of not knowing where they came from. You know, Te Wānanga Raukawa's programs are all, all designed and all lead back to and give, give effect to those four principles of Whakatupuranga Ruamano. Identifying and, and, and celebrating that our marae is our principal home and it deserves the best, not second best. Te reo is a taonga, so we must halt its decline and ensure its survival. Te Wānanga was about writing our own prescription for our education, delivering the way we wanted to and determining what we delivered to our people. I think we've done that. And the other one is self-determination, tino rangatiratanga. So we started without Crown funding. We started just through the contribution and the aroha of people to this. So we always have uh, an obligation to repay that to all of those people who came here and gave their time to Te Wānanga o Raukawa. We move now to acknowledge all graduates from our certificate courses. Poupou Karanga. Congratulations to our graduates from Te Waipuna Puawai. Poupou Pakari Tinana Certificate in Physical Wellbeing. In 2022, this tohu moves to a fully online delivery, making it accessible for all our people. Congratulations to our graduates from Te Ha o Te Uru and Bay of Plenty Rugby Academy. Congratulations to the graduates of our Level 4 and Level 5 online Te Reo Māori courses. Poupou Huia Te Reo and Poupou Huia Te Reo Te Hōkairangi. That concludes the final presentation of our graduates for the 2020 academic year. Tēnei te mihi atu ki a koutou katoa i ā koutou mahi rangatira mō tō whānau, ō hapū, ō iwi. Tēnā anō rā koutou e ngā tauira o Te Wānanga o Raukawa. Kua tae ki te pito whakamutunga o tēnei kiriata. Tōna kaupapa, he whakamihi i a koutou, kua whakapau werawera, kua oti kua tutuki i a koutou ngā mahi nui o te tau. Nā reira, kia kaha tonu rā koutou ki te whai i te ara a Tāwhaki. E kore e mutu tēnei mea te ako. Tēnā rā koutou katoa, e kore e ngaro he kākano i ruia mai i Rangiātea. Kei te karanga te whare kōrero, kia kori, kia kori, kia rite ki te kori tīrairaka e. Mai Waitapu ki Miri a Te Kakara, ka tiapu i Ōraua, Himātangi, Manawatū, Hōkio, Ōhau. Ki Ōtaki, ki Kukutauaki. Whakawhiti i te moana o Raukawa ki Whakatū. Tēnei ko Te Wānanga o Raukawa me ngā iwi o te tonga e tangi atu nei, e karanga atu nei, kōrero Māori, hei te ao, hei te pō! I te ao, i te pō, i te ao, i te pō, ka kōrero Māori. I te ao, i te pō, i te ao, i te pō, ka kōrero Māori. Ko au, ko koe, ko ia, ko ia, ko tātou. Ko au, ko koe, ko ia, ko ia, ko tātou. E ako ana i te reo Māori ki konei. E ako ana i te reo Māori ki konei. Mā te huruhuru, te manu.